Lemon talk say a fan gifted him this frame. Make we read am together. He talk say, "I got this beautiful gift from a lovely fan. Bless Lemon 2024. We are really loved. Abeg, if you dey watch this video now, first of all, put a smile on your face. Just laugh wherever you dey, because this lamba, e no go buy me and you." Lemon, which kind lamba be this one? This lamba e too big. Omo, this one na big lamba, my people. Where is the fan of yours that gave you this frame? Omo, to the best of my knowledge, nobody give you this frame, bro. Lemon, you gifted yourself this frame. Nobody, no fan of yours gave you this frame. You don sit down like this, check say wetin go fit do like this now. Okay, make you go do frame, or make you go get the one wey you even get already. Make when you wrap am, talk say na a fan of yours gave you this frame. Say una dey loved. Wahala no dey finish, my people. Omo, this kind lamba, e fit blow my roof comot. This lamba like this, e fit blow my roof comot am totally. Lemon don sit down like this, calculate, checkmate am finish. Come reason say, or how say Mary don comot J Boy's frame, the frame wey dey hang there. Say im gats do another thing. At least make him know how Mary go feel, or make him pepper Mary. But you know what? You no dey even reach anywhere. You no dey reach anywhere at all. You no dey reach. Okay, he come come out. Come think within himself, or think with the same Ugo sef. They come reason am finish. He come talk say na a fan of them. Come give them. They say dem dey loved. Say dem dey loved. My people, wahala no dey finish. So I hang am. This frame like this, I don first see am. Abi na my eye dey pain me. Abi I no see am well. Abi na the pictures wey me I see that time. Omo, abi you dey find style wey you go take hang am back for sitting room like this. Now make I tell una the kind of person wey Lemon be like this, in case you no know. Make I now open una eyes. If na true say na a fan give am this frame like this, see, Lemon go on camera immediately. He go tell the person make him chill, make him wait. When the online in-law see say him dey loved, you get the point? He go on camera like this, show the person, even give am something. The Lemon that I know must instruct Victor to cover everything. No be Victor again, no be Lemon again. He must instruct Victor, make sure you're covering everything so that online in-laws go see say, omo, people love this union between Lemon and Ugo. But no. Okay, this one aside now. Had it been say him brain tell am say make him do am this way, make him at least get person form say the thing dey real. But that time, if you dey watch am like this, we go think say, omo, e fit dey real o, e fit no be real. But this one now be say this is zero. This one na kole work. This one no be real anything. Do you get the point? So in that case, if you wan believe say na real, you fit believe say na real. For me, I go tell you say this one na frame wey him gift himself. Happy married life to himself. Na the gift wey him give to he and Ugo on how say they don do their content marriage finish like this. I love you. Appreciate your thoughts in the comment section, and please make sure you share this video. One love.